Takanwa nigo besokire na kwimurunganiria ugutasirwa gusego konywa ase mirobiri yabo ya butambi nigo basanga ibirengerero byabo litkulia rero ase county ya Nyamira nabo igo buna gutumanya umurikyo ito Gilbert Kobi. Ababuraka imiyagusi besokirie kurera iguru yogo takonywa n'ekinsagia cy'eserikali kiriya kitegaire ko bakonya buna bisi yo mu women rep n'ekinde kinyinge Recho Bundi no muteneri bw'ababuraka kurwa sensemo yantana ime county ya Nyamira abatule ntutweka bunabona serikali yeito ndubate women rep oyole cheruso yo mobase Nyamira county bono ngo nyorole ngano nyeni ntuchi besenjiro chikuruwa ase abangina bono naboko nyoranga chibesi chekero chiarurwe into ababora kantu likoinyorwa nande goko nyoranga challenges to gwetera nigo chire chinyingi naboko nyoranga bangina babarabu abande mbali nabagaka babo ase chinga kwa nyoranga bono intwe abatoli ntutwe kabangina naboko nyoranga igo gosino mwana orangeli bwo school goso takeire kende kwa nyoranga ntuntu bwati obotamira stoko nyara ko batoko genda gukikoligia gosento bwati onde yotara consult nere ase nyomba inde tolenga mwana na kya kunyara ko baga ko ende school nigo atuguteirare engencho baria babwata bagaka bakobaira ensemo na kobachora gutie ensemo igoro yo gutatwara bagaka babo nabigo kwabikira magoso igoro yebikorwa by'abana babo garasari gwe school kwanyara goso bana bande bayimukire bacire kwerigeria umwana kwanyara goso otoire gatambugere kyara se yari siko kwanyara nando cire ko bibinto by'abana abangina ababwata bagaka baso bakotebana ki abakungu abakwira abasacha abana babo tebagambe ya tuwasabire motokonya kakine into baba mo babo ekeromo usiye itengima moligereria babora kalitangani ekero chibese ichiachire eline mwamanya kuligeri na babande ekiara barumba bwata bagaka o consult bare nyomba buya baranga ki baena no bosemi na kibakunyara kwa baba omongino yo igani gabwateri bori ali kongo gotyase omuwimenera pwe county ya Nyamira berusha mumanye igoro yo kiganja gigokonya ababura kageteranya ko bageko bakonya bono gakina kitwara gusabana ki ekero chibese ichikunyara ko bachigocha igo chigochera bono abangina bari bwata bagaka boka gosene into no tolimi bono nye titoli merende kiagara titoli koinyorwa goto gwentera challenges ichire chinyinge bono ni goto gocha koire getamukere bono indi na into tochoro mongina o widows o singles o gotenera abangina aba indi onyara ko bagaka bainyori aba bande baba bali babwata bagaka na into bali toto batia bagaka tochoro yoito indi abagaka gototenenera indi na into nyara chibese kitokonyera abana bono gosemeria kwa bonkorianga na barabwo babarwe koba abantu abamo babo baria bagukinia magenderero ase chinsemo chionsi chiorogongo rwagusi gurbote Gatembe TV kurwa sensemo ya Nyamaiya ward constituency ya West Mugirango county ya Nyamira Marietana Gilbert Kobi.